Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour azot tout, bonjour à tous et bienvenue ce jeudi dans l'émission de cuisine dans Plaisir Créole sur Kanal Austral, sur Piment TV, avec SFR, avec Zeop, avec Canal Sat aussi, surtout Canal Sat pour Kanal Austral. Nou lé jeudi, et le jeudi, bien entendu, c'est la cuisine, c'est la cuisine dans l'émission Plaisir Créole aujourd'hui. Aujourd'hui, nou néna lékip lé la. In lékip, comme on dirait dans bann zékip football la, bann titilèr, bann titilèr la, nou néna Bernard. Bernard, sé Dabarom ki aujourd'hui vient nous faire un cari poisson ou un poisson gingembre. Alors, mi koné pa tro, moin, le kalin, sé in poisson gingembre, bien in cari poisson au gingembre. Nou va voir dans un instant. Et ça, c'est son plat de base. Ça, sé sa ki port la pièce aujourd'hui, hein. Pou akonpagn ali aujourd'hui, nou néna osi Edwige, hein, Madame Bernard, lé avèk nou aujourd'hui. Mé pa ke, parske na tonton Philippe osi la fine arivé. Oui, oui, nou la kroiz ali dan le shemin, lot koté laba, nou la amenn ali la, li lot koté laba, nou va alé voir ali dans un instant. Tonton Philippe, zot i koné, hein. Ah, li, sa i èm bien bann ti koksinèl an tèt de volay, tout sa la. Et puis, nou nora l'occasion tout à l'heure d'avoir avec nous aussi d'autres personnes ke zot i koné bien sur nos chaînes, c'est-à-dire Monsieur Sangala Difé, Pena Dilo Pouten, li sera avec nous aussi tout à l'heure, hein. Et puis, paraît que Malboro va passer aujourd'hui. Donc, c'est la cuisine de tout bann titilèr de Kanal Austral et Piment TV qui sera là un petit peu. Ah, Calix, non, parske Calix lé à Madar actuellement là, hein, parske kan nou la parti à Madar dernièrement, nou la lès ali laba. Hein, la, li lé ankor laba, li la pou in mariaz, donk apré, li va revenir. Donc aujourd'hui, li lé pa la, mais par contre, nou nora quand même pas mal de personnes aujourd'hui. Après, nou nora des petites surprises dans la journée, parce que il paraît que nou manzra pa ke sa osi, nou nora d'autres choses aussi à côté. Mais ça, il paraît qu'il faut pas dire, parce que c'est la surprise que nou verra à la fin de l'émission, hein. Donc, nou sa parl un petit peu de fruits de mer aujourd'hui, nou sa parl un petit peu de poisson, parce que aujourd'hui, nou lé an karèm, aujourd'hui, i manz pa la viann, hein. En tout cas, la poin la viann aujourd'hui, na tout sé poisson. Lé bon, nou pèrd pa le tan. Nou sava tout de suite parske banna lot koté. Ah, mi oi dofé fine alimé lot koté laba, sé Bernard alim dofé aujourd'hui. Mé lé normal, sé in malbar, hein. I paré ke na rienk malbar ki alim dofé, hein. Donk, si na kréol i ékout amoin, si na bann kaf i ékout amoin, si na zorèy i ékout amoin, si na shinoi i ékout amoin, si na dé mizilman i ékout amoin, si machin. Non, na rienk malbar ki alim dofé. Ouais, ouais, i paré ki sé marz dofé isi La Réunion. Malbar. Donk, lé normal, na rienk malbar i alim dofé. Mé aparaman, malbar i rienk alim dofé. Apré, tout lé rès la, mon Dieu, nou lé pa tro for pou sa, nou, hein. Nou lès sa pou lézot. Anou, nou alim dofé. Lé bon ? Alé, nou sava tout de suite é nou komans lémisyon de kuizine. Puisque tu reviens près de moi, je t'accorde le pardon des rois. Ben voilà, tout le moun la fine arivé. Bernard, kosa ou fé dan le fénoir ? Lé dan le fénoir. Ben oui, sé, la, sé bon, la, na la limièr isi, hein. É ou tann fé la déko, hein ? Ah. Ou tann prépar la tab. Edwige osi lé la. Bonjour, Edwige. Ah, bonjour, Jean-Claude, ça va ? Bien. Lé bien, ouais. Pa fé anou in ti fritir zordi ? Ah, zordi té pa prévi. Té pa prévi fé in ti fritir ? Ah, non. Parske ou lé la spésialis de la fritir, non ? Ah, ben, défoi, oui. Ah. Oui. Ah bon, alor, ben la, mi vien oir in instan parske néna in ot mésyé la, la fine arivé la. Bonjour, tonton. Bonjour. Tonton Philippe. Ouais. Alor, konmsa, se matin, ou la ni a pié ? Si, ma pran le ti bis la, lé la. Ah, ou la pran in ti bis alor ? Ouais. Parske, ouais, lé loin la, Saint-André en ville, laba, ziska isi. Ah, pa marsh a pié, ma pran ti bis la, la, koman, bois la Chevette laba. Hein. É apré, la di, sort la rivièr la. Ben. Hein. Alor, zordi, ou kuizine pa, alor ? Non. Ou lé in pé aspèrkui zordi ? Oui, voilà. Hein. Le gran aspèrkui, non ? Ou lé in gran aspèrkui, alor ? Ah oui. Ah, ben, la, ou la pié su la tab. Ah bon, alor, talèr, ou néna in kamarad aou ou koné bien, li vien la, mésyé Sangala Difé, Pena Dilo Pouten. Ah bon ? Ben. Ben, sa, konmsa, trouv ali, hein. Ouais, koz avèk li. Ben ouais. É bon, rakont ali in pé zistoir osi. Anfin, ma éséyé, parske moin mèm, moin, pa tro, moin, pa tro zistoir, moin. Ah bon, alor. Pétèt dé, troi ti, pétèt. Li va rakont aou son zistoir. Voilà. Parske mésyé Sangala, kan li komans rakont zistoir la, ah, li na zistoir rakonté. Ah oui, oui. Hein. Ben, fo pa dir konmsa, banna i pran pou in fou. Hein. Sa sé kol, bon, mèm. Ben ouais. Ben, lé bon, ben la, Bernard sa fé la kuizine, li tann prépar son afèr. Apré, nou ariv, li fine alim dofé, hein. Voilà. Sa, sé in fé malbar, sa, hein. Sé in fé Bernard. Petit jour éteindra même notre amour. Déguster comme ça. Si tu revenais. L'escargot ? Non, sé dé zuit. Ah. Ah oui, parske nou la pa labitid manz dé zuit. Ben, nou lé pa an sézon de Noël, la, hein, parske zénéralman, i manz lé zuit an fin d'ané, tousa. Mé la, nou la rékipèr dé zuit se matin. É zis in ti apéro, parske mi koné tonton Philippe par la, li èm sa. Donk, gard koman li manz sa, oté. Amoin, mi manz, nou di, apré, mi arèt avèk sa, moin. Ah, ou donn pa kèr, ou ? Hein ? Parske sa, sé dé zuit ki apèl dé fine klèr. É lé fine klèr la, in, li sort avèk in mésyé, i apèl mésyé Lebon. É sé pa mésyé Lebon ki élèv sé zuit la. Par kont, li afine sa a La Rényon. D'après ce que nous a dit le poissonnier du Score de Sainte-Marie, Jumbo. Jumbo Score de Sainte-Marie, in, parske nou pran sa laba, in. Donk, lé zuit ariv de métropol é ansuit lé afiné a La Rényon. Afiné, sa vé dir ke i anlèv lo sèl ke néna dedan. Oui. É donk, i tranp ali dan dolo klèr pandan in zourné ou dé zour. Omoin, konmsa, li évapor in ti pé tout sa salinité la, in, son ot sèl la. É ansuit, apré, i mèt sur le marché. Alor, le problèm pou lé zuit, sé ke néna bonpé d'moun i vé pa tro parske néna du mal a ouvrir, in. Ah, moin, mi itiliz zénéralman in kouto asé rizid, in, parske normalman, néna le ti kouto ki va avèk é tou, in. Donk, apré, fé atansion parske sa, ou pé risk de blès aou konmsa, in. La, i fo éséy de trouv le ti trou la, in. É voilà. É ansuit, in ti kou sur le koté. É ou rouv ali konmsa. Voilà. Bon, li la poin bonpé dedan, sèt-la, in. Mé néna in pé, néna in pé plis, in. Atann, ma rouv in ot, in, pou mont bien koman i rouv lé zuit, voilà. I fo tenir ali bien dan la min parske si le kouto la dérapé, é bin, i koup out min, in. Voilà. É voilà, in. Donk sé konmsa k'i rouv lé zuit, in. É apré, néna in pé d'moun i èm bien lé zuit avèk, konmsa, natirèlman, in. É konm tonton Philippe, in. É néna d'ot i préfèr avèk in ti pé de sitron. Oui. Tonton Philippe, mèt in ti pé sitron pou ou ? Oui, in ti pé sitron dési. Mé ou koné, bin la, la bien tonbé la. É la, ou vérifi ke li bouz ankor. Oui. Parske si li bouz ankor, lé bon, si li bouz pi la, vo myé manz pa li, in. Parske sinon la, out vant sa bouz apré. Ah oui, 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 oui. Vaksiné pou sa. Ou lé vaksiné pou sa, ou alor ? Ah, bin, lé bon, la, ou lé vaksiné pou sa. Talèr, kosa ou la di la ? In ? Koman i apèl ? Dé fine klèr. Ah, oui, oui, oui. In ? Apré, dézièm. Afiné. Néna in ot klèr pou dedan. Ma di in ot klèr. Non, mé sa, sé madam, sa i apèl madam Klèr. Mé sa, i tonm bien, i tonm bien parske èl i manz pa, mé moin, mi manz. Ah bon ? Parske klèr, dé klèr partou. Bernard, in ti zuit ? Pa tro amatèr, mé... Alé, in ti konmsa, in ti pé sitron osi. Mé non, ou na in afèr ou la pèr, non ? Non, ou koné, ou koné sa ma pèr, atansion, sa i rès vivan dan mon kor. Ah, sa la bouzé la vèy, oh. Sa bouz in kou. Ah. É koman i manz sa isi, sé dirèk oubien ? Ah, ou aval, ou gob. Ou gob. I fo détas ali, non ? Sa fé Bernard. Ah bon ? Bernard, gard sa, Bernard i manz pa, li. Bernard i èm pa. Ouais. I èm pa sa, li. Voilà, bin, moin, ma manz inn alor, in. Ah, moin, mi manz inn, dé, apré, mi arèt èk sa, in. Eh, ou di inn, dé, dopi talèr, ou manz moin kat, ou la ? Ah non, moin, mi manz troi. Tonton i manz tout, in. Sé koi ? Lé afrodiziak. I paré, moin, atann, i paré, lé afrodiziak. Non, ah bon ? Non, atann, i di. Tonton, si la di lé afrodiziak, in. Eh bin, doi lé vré, in. Ah. Bin. Non, moin, atann, di. Bernard, manz inn, i paré lé afrodiziak. Ah bon ? Bin, paré, tonton di sa. Bon. Bon, mi kontinié, moin, apré nou pas a la suit, parske a la suit, nou néna sa zordi. É sa, la, Bernard, in, sé du poison. Sa, sé koi ? Ah, poison. Poison, pou tir le mous, sa. Alor, sé Vivaneau, poison. Sé bourgeois, bourgeois, sa, in. Ou la mèt in ti pé sitron dési, la. Bin, o fèt, la, ou koné. O fèt, nou té doi fé in bon trik pou la fèr, mé kom nou la pa u le tan pran le matérièl, lé zingrédian k'i fo. Ah, in. Donk, bin, nou la fé in ti kari a la kréol, normal. Si nou la poin, in. Nou la poin lé zingrédian k'i fo zordi, parske nou navé poin le tan, donk, in. Donk, ou fé in kari kréol ? Mé Bernard, ma di aou sa, ou, kan i fé konmsa, di pa dan télé. Non, nou la pa gingn le tan. La, fo tout le moun i koné, la pa gingn le tan lé trapé. I fodré ke nou fé in kari poison olié d'in poison a la zinzanm, in. Sé sa. Si, non, sé sa. Mé mi koné pa, moin, kosa i di, oh, konmsa, zépis, sa pa grav. Mé dan in sans, lé bon, parske moin, mi préfèr kari poison, moin. Mé si le moun i konpran pa koman zot sa fé kari, ke zot i konpran pa. Bernard i konpran pa son kari. Bon, Bernard, ou fé konmsi, in, nou lé dan in fami kréol normal, konm nou. Nou ariv la kaz, na dé transh poison, é ou fé in ti kari. Fé in ti kari, apré. Voilà, vit fé, bat, bat, vap, vap, koman i di sa ? Vap, si vap, si gabèl tonm. Voilà, exactement. Nou fé sa konmsa zordi la, alor, in. Donk la, ou la aroz le poison avèk in ti pé sitron. Sa, sé pou pa, sa, sèlman pou farous in pé lé mous. Parske isi, na mous. Ah, ou pé pa défann laba ? Eh, néna moun laba i fé dézord la. Gard ali in ti kou la, la. In ? Edwige, kosa i ariv ? La fé dan lo fé. La parti tro vit. Ah, é Vij lé antrin fé dé fritir, sé sa ? Fritir de krevèt, konm sa, sashé la, sa. Dakor. Koman i apèl sa ? Kroupouk, non ? Kroupouk ? Ah ouais. Voilà, i gonf tout de suite. Ah, i fé pans anou la kuizine de Nounours. Ouais. Ouais, avèk dé kroupouk dan luil konmsa. Eh, tonton di konmsa ke lèr fine vié. Ah. Isi, i manz vit, i manz vit, mé lèr i viéyi, viéyi, viéyi. Mi di, rod lèr viéyi, viéyi, poukoué ? La di, bin, viéyi, i manz, i manz, i boi pa rien, donk. Bin, ou pa di tonton dolo koul pa zordi, donk. Bin, isi Saint-André, la poin dolo zordi, tonton. Oui, bin, dan la rivièr, fon la. Li vé in ti pé dolo, koman i apèl sa ? Sakré. Dolo sakré. Dolo sakré. Bin, parske la di konmsa, néna sitron, mé dolo la poin. Ah. Donk, nou alé rod in ti pé dolo pou li, hein ? Non, mé bon, alor. Sa, pou, nou fé la, sa, pou, sa pou déko ? Non, non. Bon, bin, nou rod in ti pé dolo pou tonton, alor. Ok. Ah, lontan té manz sa, hein ? Oui. Mé non, lo gou lé pi tro sa. Ah bon ? Lé pi parèy lo gou ? Ah, lo gou krevèt. Avan, navé plis de gou, mintnan. Sa aroz in pé sa, si, oui. Hein ? Sa aroz in pé sa, si, oui. Talèr, talèr, non, mé d'ailleurs, in pé sur le poisson. Lontan, kréol té fé sa bonpé, hein. Lontan té manz bonpé, sa, non ? Bokou, bokou. Eh, zordi, on diré in zourné lapéritif, la, non ? Bin, i rosanm, hein. Lé zuit. Bin oui. Oh, koman i apèl sa ? Lé kroupouk. Hein ? Kroupouk. Dé kroupouks ? La, mé koman avan, té manzé konm té di. Konmsa mèm, té di, kroupouks. Kroupouks. Ouais. Ah bon ? Kroupouks, alor, mé zamé antandu sa, moin. Promié foi mi antann sa. Bin, parske ou pa manz sa. Eh, kit in ti pé pou moin, ma bezoin mèt isi mon kari kréol, la. Ou va mèt sa su lo kari kréol apré talèr ? Ouais, talèr mi fé fri. Ah. T'inquiète pas, ouais, ouais. Bin, lé bon, alor, ok, zordi la, mi koné pa kosa nou sa fé, mé surpriz, surpriz, hein. Oui. Alé. Krokèt. Krokèt, mé pa sa, moin. Alé, hop. Alé, a baz de krevèt, sa, alor. Oui, apré, néna lé naturèl, machin. Sèt-la, sé konm, alé. Alor ? Lé bon, sa. Lé bon. Sé vré, konm di Edwige, na pi lo gou lontan, hein. Ah. Bin, mé lé fé a baz de krevèt, donk ou trouv ankor lo gou krevèt. Sa. Non. Ouais. Koloran ? Non, na pi. Ah. Ah bon, alor. Ah, hein. Mé bon. Si mi pran, i manz. Hein. Eh, tonton di konmsa, i apèl sa shipèk. Shipèk ? Shipèk. Ah, mi koné shipèk benzoin, mé shipèk konmsa, mi koné pa, moin. Bin. Koné pa. Ah bon, é kan i manz sa, i boi pa in kou avèk sa, non ? Si, boi koka, boi dolo. Ah, hein. Voilà. Mé tonton i boi dolo sakré isi, hein ? Bin. Na Bernard di konmsa, sa boi in afèr, ou koi ? Eh, sa ariv, Bernard. Malbar, ou lé bon, lim de fé. Hein. Non, mé si mi pèy malbar, mi koné, mintnan, ma fine trouv mon ranplasan. Pa lim de fé, kou la vi. Mèt dési lo fé, hein. Mèt dési, la. Bernard, donk, pou lo poison, i fo, voilà, fo tomat, hein. Donk la, lo fine, mé, oui, fo tomat, zoignon. Zoignon. Konm dabitid, hein, lé zépis rényonèz, rényoné, hein. Voilà, in morso zinzanm dedan. Oui, zinzanm, gro zoignon, la trouvé dan la kour laba. Voilà. Hein, épi apré, lé zépis abitièl, hein. Lé zépis abitièl. Ouais, ouais, ouais. Konm néna kat poison, na pa bezoin bonpé tomat, non. Zis pou gingn in ti sos épé. Ouais, ouais. Hein, hein. Dakor, nou, tonton, ou fé in afèr laba, sa, ou alé in kou, moin. Ouais, sa va pa sa. Tonton, kosa ou fé ? Moin, mi ropas, ropas in pé lo kouto. Ah, ou ropas ali dési pilon konmsa ? Anfin, oubien dési kalou, mé koné pa lo kalou pilon, kalou, kalou, moin, hein. Ah, moin, ma touzour di sa pilon, moin. Ali pilon ? Oui. Lot lo kalou ? Oui. Parske dan Saint-André la, néna inn, i tay sa. Hein. Domann ali koman i apèl, sirtou ali. Lé bon, alor, si nou alé oir ali, alor, hein. Ouais. Pétèt ke li détien la vérité. Oui. Bin. Parske néna in ti kamionèt blan, li. Souvan, défoi, sa va soi bor la mèr, pi bor la rivièr. Hein, pou li rod galé ? Voilà. Hein. É bon, alor. Apré, li tay son sol. É la, lo fèt k'ou ropas lo kouto konmsa, la, i koup bien mèm apré, la ? Non, lo kouto, la. Lasié, lasié. Lasié lé pa bon ? Bin, lasié la pa tro tranpé, mi vé dir. La pa tro tranpé, alor. Ouais, ouais. Hein ? Bann kouto lontan, té méyèr ? Oui, ah, kouto lontan, ou pé pa konmsa, ti la. Bin la, lo pié lontan, i fo organizé isi. Organizé. Tout moun i ropas kouto la dsi. Ouais. Sé pou sa, hein ? Sa dosou osi, la fini. La, la, mé sa fé in poison. La, ou la razout in pé gro sèl, la, ou la, ma vi, hein. É fami, mi fé ke mon poison, sa sèrv pou fé lo ti sos épé a koté, hein, épi pou mèt dési lo poison. Lé bon. Lo poison sera frit, hein. Sa fé frit lo poison avan, bien konm i fo. Apré, nou sa fé ali konm a la kréol, in ti poison, in ti pé dan désandan de poison zinzanm, mé sé ant lé dé. Donk, ou vé fé plézir amoin tout an fézan out kari poison zinzanm. Voilà, voilà. Lé bon ? Voilà, voilà. Hein. Hein ? Lé bon, alor, ok. Ok ? Hein ? De tout fason, si la fin, nou va trouv le rézilta apré. Lé bon, hein ? Ok. Parske, ni la, li vé absoliman ke, di konmsa, kan ou prézant la kuizine, ou la di fé in kuizine, toultan kari poison, sé vré, lé banal, tout le moun, tout kréol i koné fé sa, sé in afèr lé fasil. Nou éséy mèt isi la balans. Fagot in afèr, non, fagot pa. Ah, fagot pa ? Nou éséy fé in poison. É fagoté, sé atashé. Atashé, bin. I atash koué avèk... Bin, i atash le poison, i trouv, i tash, i detash avèk lé zépis, i ratash. Fagot ? Sé pa moin. Hein. Moin, mi di, voilà. Mi koné pa osi, moin. Ou koné li ? Fagoté vé dir bourgeois, non ? Parske, bin, anfin, mi koné pa si lé vré, fo dir konmsa. Mé fagot, sa vé dir ke li koné pa fé. Li koné pa fé. Li éséy. Li éséy. Voilà, li fagot. Donk, kan ou éséy damar in afèr, lé mal amaré, ou la fagoté. La, nou sa pa éséyé, la. Nou sa manz vréman in poison zinzanm a not manièr. Lé bon, la. Hein ? A ma fason. A ta fason. Lé bon ? Lé bon, a la fason Bernard, alor. Lé bon, a la fason Bernard, alor. Mé solman, bien, la poin siav, rien la. Mi koné Bernard, mi koné. Eh, di Bernard konmsa, la. Eh, si té konti Bernard, siav, tant pis, hein. Yeah, bon. Non, an tou ka, i vandra pa avèk li, hein. Hein, i vandra pa avèk li, hein. Non, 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 nana siav, nana tout le rès la. Hein, lé pa sa, li. Shinoi, li èm pa tro sa, li èm pa sa, li. Hein, é pourtan, nou, not Bernard ki lé avèk nou toultan, li vann produi shinoi. Alé, li ariv la avèk in kès, kan li di aou li fé kui manzé, k'avèk sa. Ouais, ouais, la, si ékout Bernard, la, lot Bernard, li vann pi. Non, sé pa méshaman, sé de dir, kan nou fé kréol, la, hein, toultan, ma touzour prézant kari kréol. Ouais. Zordi, mi sa pa fé in poison, é si la fin, mi mèt in afèr. Rod, nou sa i fé nout kiltir. Mèt pa siav a la fin. Shakinn. Mé néna rien kont le siav, parske mi manz osi tazantan konmsa, restoran shinoi. Ouais. Mé mi vé dir, mé o kaz, apré sa. I pé avoir, parske Edwige i pran défoi. Ah, moin, oui, défoi, mi mèt, moin. Mé Bernard, i fé pa avèk ou ? Ah, non. Romark pa, li. I romark pa ? Ah ouais, ou trish in ti pé. Ouais. Lé bon. Ah, bin. Ok. Parske sinon, si ariv, nou rapid. Ah, bin oui, la boush la fé fayit. Bin, é la, Bernard, koman i fé ? Bernard Coindin. Ah, kouzin, koman i fé ? Oté, ah. Bon, bin, lé bon, alor, Bernard. Bin, Bernard, kosa ou mèt la ? Hein ? La, ma mèt in ti pé lay. Lay, sèl, in ti bout zinzanm, hein. Ti bout zinzanm, hein. Bon. Apré, mi sava fé avèk le zinzanm, mi sa fé in, mi sa pran dé sik, mi sa fé in karamèl avèk le zinzanm. Épi, bin, avèk sa, mi sa fé in sos épé. Ouais. Sa pou mèt si le poison. É le poison, mi sa fé frit. Oui. Hein ? É sa, mi sa rousi ali in ti pé avèk lé gro zoignon de, lé gro zoignon. Lé gro zoignon. Ouais, ouais. Avèk, mi kroi, mi pans ke néna in karot laba. Ah, oui. Nou va trouvé. Nou va trouvé. Hein ? É avèk in ti poivron. Ouais. Nou sa fé frit ali konm in janr légim. Dakor. In soté légim. Lé bon. Apré, bin, apré, kan la fini, bin, nou aranz zafèr. Ouais, é la, tonton, i fin mèm, tonton. Ti kouto fin, alor, zinzanm, hein, i koup fin le zinzanm, alor, hein. Donk, sé in poison zinzanm mèm, alor. Kosa sa i vé, tonton, kosa sa ? Non, i mèt dan milié. Ou koné pa kosa i lé ? Non. Hein. Ah bon ? La mi in bout de boi avèk in féray, mé kosa i lé ? Bout de boi avèk in féray ? Hein. Lé tro fin. Ah, nou ashté Madagascar, banna, tro fin. I rap tout zafèr avèk sa. Sa, sé plis pou karot, tout sa. Ah oui. Sa fé frit le ti... Sa fé frit le poison. Ouais. Donk la, ou la salé talèr avèk gro sèl, é la, ou poiv in ti pé. Ti poiv in ti pé, hein. Poiv lé kan mèm tré bon pou la santé osi, sa. Ok. Voilà, la, mi sa mèt, kosa ou té di amoin ? Koi ? Ou la pa di amoin in afèr, la ? Koi ? Ou pé pa, moin ? Non. Osi, la ? Oui, poukoi ? Hein. Ou lé malad zordi ? Ah. Ma gingn la grip. Bin, sé pou sa. Ah. Bin. Ma gingn la grip, la gorz i fé mal, la tèt i fé mal. Koné, sa sé la périod, sa. Ouais. Bin, shanjman de klima, tout sa, la shalèr, i fé fré, i fé froi, i fé sho, i fé tout la. Ouais. Bin, ah bon, donk, ou pa pèr tout sa, tout le moun i fé la rout konmsa, si ou la bien rétabli, tout sa apré ? Non, kan nou la sort du voyaz, mi lété bien, moin. Hein. Bin, kan la ariv isi mèm, le kor la gaté. Bin, ou toultan kan ou sort an voyaz, ou lé bien, kan ou rovien, ou lé pa bien. Voilà. Hein. Bin, shanjman de klima. Voyaz, pi, alé pi. Hein ? Alé pi. Ah, bin, si i fo alé pi, mi asiz mon kaz, moin. É apré, ou nora pi voizinaz. Bin, ay, ay, ay. Ouais, problèm pou domoun. Bézé. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bin, fo siport la maladi. Bon, hein. Kan sa voyaz, fo pran, koman i di sa, le ti kasé, Viking, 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 lé gran, mé non. An plis, non, mé kan sa Madagascar, mé nou sa pa ke Madagascar, parske défoi, lé jan i kroi ke nou voyaz ke Madagascar. Non, Maurice, partou i pran sa, hein. Partou. Bin, partou i pran sa. Mé moin, mi pran pa rien, moin. Moin, mi pran zis défoi in tizane konmsa, mi èm pa tro kashé, tout zafèr, moin, é apré, ou la vi lo rézilta, apré, kan ou ariv a shak foi ? Oui, mi pran, kan la tèt i fé tro mal, mi pran in ti Efferalgan, sinon, mi pran in ti kashé, la di, oh, isi, la, konm Freedom, sa, i donn pa lo non médikaman. Kisa i koné pa l'Efferalgan ? Hein ? An plant ? Parske néna in pié d'boi, oui, l'Efferalgan, lé dan la kour laba. Ouais. Néna an plis, sé vré. I san bien, i san bien lodèr, lo ti parfin Efferalgan. Efferalgan. Ouais. Ou fine komans di. Oui. Hein, lé bon. Bin, lé bon. Kan lé malad, vo myé pran dé plant ke dé médikaman. Apré, si ou gingn pi vréman, i sa konm di, i sa ankor pou, Apré, konm i aprosh la kaméra, ou rekil. Parske ou fatig amoin. Non, parske apré, dèrièr la, néna morso d'boi, parske ou va ranvèrs morso d'boi. Non, bin, ou fatig, ou film tro pré. Ah bon ? Apré, bin oui. Mé ou la nétoy lo né, ou. Mé film pa tro pré. Apré, bin atann, la proshèn foi, konm i pran la kaméra de min, sé moin sa film out tèt gro konmsa. Atann, oh. Ah bon ? Ah, oblizé. Ou té, ou fé dé kaméra ? Koman ou donn pa, kan ou bezoin kozé, oblizé. Kaméra dan mon min, mi donn pa. Ah, ma trapé. Ah, ou gingn trapé, ou gingn kolé amoin, ou ? Ah, ma kouri. Kolé amoin, malad. Kolé amoin, ou sa kouri. Ma trap mon savat, ma mèt atèr, koman ma kour déor, oh. Ah bon ? Ah oui. Bin, bon, mi trap kaméra, mi zèt dan lo sheval laba, moin, dan pa sheval, moin. Zèt dan lo sheval ? Hein ? Mi a kour déor lo sheval, mi a sa trapé. Ah, ou gingn kolé sheval la, ou ? Mé néna i apèl Jet 31. Bin, amoin, Jet 38, moin. Ah bon ? Ah, é ou va voir. Ah. Hey, api sa, mèt niméro 38, moin, la. Alor, Jet, ou gingn kouri, ou ? Ou gingn pa parske néna la, sa kour déor, ou ? Alé, alé, kour vit, kour vit, kour vit, parske néna la, sa kour déor, ou, ya. É bon, alé, kour vit, kour vit, kour vit. Je t'accorde le pardon des rois, celui qui fait qu'on n'oublie pas. La, mi sa fé frit lo poison, hein. La bon fé d'luil, hein. Ouais. Voilà. Bien dur. Non, non, kan ou mèt dan luil la, li, ouais, mé li pli. Li kontrakt ali. Bah, hein, parske li lavé fré, mintnan li na sho. Mon appel au secours que tu n'entends pas de ta tour. Oui, ou koné kosa sa i lé ? Gingn pa. Hein ? Janbon poulé ? Non. Fromaz. Fromaz, fromaz de tèt poulé. Fromaz de tèt poulé. Fromaz de tèt o poulé. Ou té koné i égzis ? Non, ma fine déza vi, mé ma zamé gouté. Zamé gouté ? Bon, donk, ma gouté. Ou té di koi la ? Alor, koman i lé ? Ah oui, mé na lo gou parèy. Na lo gou parèy, oui. Tout, hein. Sétadir ke mintnan, tout banna i fé sa o poulé. Ouais. Hein, i fé fromaz de tèt o poulé. Ouais. Inprésionan, hein ? É lo gou lé pa si mové ke sa, hein ? Non, lé bon, bien, pa gra. Lé pa gra, hein ? É i gingn pa la gout avèk sa, omoin. Ouais, mi éspèr. Ou té koné ki égzis ? Oui. Ah bon, mé moin, sé la promièr foi, hein. Ah bon ? Non, mé té koné, moin, mé té koné. Bin, mon shèr, va ashté in pé konmsa. Bah ouais. Avèk poulé, parske pou bann demoun konm moin, néna la gout, i fo pa manz pork, la, hein. La charcuterie de poulet, mintnan, i évolu bokou, hein. I évolu, hein. Celui qui fait qu'on n'oublie pas, malgré les peines, malgré... Ou koné kan ou boir sitron, la. Hein. Fo mèt... Kan ou boir sitron ? Ah oui, sitron. Ah ouais, kan ou boir sitron, oui. Mé fo mèt lo graé, sé pa. Hein. Sa, koman i apèl sa, graé ? Graé ? Bin. Sé koi graé, la ? Graé la viann. Ah, graé, sé la viann, alor ? Bin ouais. Akoz i apèl sa graé, ou ? Ah, bin la, mi aprann, mi arépèt sak bann la, avan moin. Bann gramoun la di. Ouais. Graé, alor, hein ? Ouais, ouais, sé graé. Mé bon, on appelle ça graé, alor, hein. Éteindra même notre amour. Kosa ou fé ? Sa fé in ti karamèl avèk lo zinzanm é lo sik. Hein. Eh, mi pas par isi parske ou lé noir apré, sinon, hein. Mi mèt in ti pé de sik andan. É kosa ou mèt andan la ? De lo ? De lo. Sa, de lo ? Ouais, de lo, sa. De lo, mèt de sik dedan ? Oui. É apré, ou tourn ? Ouais. Mèt apépré troi, kat ti kuiyèr, moin, hein. Hein ? Konmsa, moin, mi fé karamèl. Bon. É la, sa fé in karamèl avèk sa. Ouais. De lo, de sik. Mé rien invanté, sa, hein ? É la, zinzanm. Ouais. Bin, dan lo sièl, sé konmsa, hein ? Sa, sé in invantsion, sa, hein ? Non, sa, bann, bin, ok. Bann gran kuizinié i fé konmsa, mèm avan. Ah bon, bin, si ou di. Parske ou néna poison, i fé a la farine, i fé frit tout, hein. Ouais. I fé poison zinzanm, hein. La, shakinn a sa fason. Ouais. Ah, mé déza, i tourn ali. Fé mizot, ouais. Atandan, apré, mi sa rod in ti pé la poud maniok, mi sèrv bien, par kont. Poud maniok ? Ouais. Ah. Apré, tomat la, la. Hein. Sa, mi sava fé, pa rousi ali, hein. Fé fonn ali bien konm in tomat an boit la, hein. Hein ? Konpran ? Rousi ali. Normalman, la, hein, i mèt vinèg de ri, vinèg noir, bien afèr. Nou mèt sa, hein, mèt in ti pé vinèg la. In ti pé vinèg konmsa, hein. Le sik, dolo, zinzanm é vinèg. É apré, lès anou mèt tomat, non ? Ouais. Non, parske na Edwige, ma antann fé kékshoz. Edwige, kosa ou fé ? É ou sa mèt le tomat an piré. Ah oui. É la, ou pran o fé de gaz pou mèt le tomat an piré, alor, hein ? Ah oui, parske, bin, la, sé laba. Ah ouais, parske si ou alim in dézièm fé, su le fé de boi, lé pa évidan. Donk, du kou, la, ou fé le tomat an piré. Ouais. Solman tomat, hein ? Oui, sé tomat solman. Ah bon. Épi, ali bien an piré. Ouais. Épi, bin, li la bézoin mèt dan sa sos, koi. Voilà. Donk, i fo 2 minit ou 3 minit, mé sa va vit, sa, tomat la, non ? Ouais. Lé bon, bin, mi rovien apré, alor. Ouais, lé bon. Zinzanm, sik é vinèg, hein. La, li fini bien rédui, hein, non ? Bin, in instan. Ouais. Kosa fé ? Vien la, vien, tiens la. Vien la. Vien la, vien. Bah oui. C'est quoi ça ? Gout tout de suite, gout. Ou vé tir mon grip avèk sa ? Gout apré koman sé. Ay, oté, bin, lé sho sa, bin la, bin la. Koné bien sa, la malis. Ay ! Kosa i ariv ? Oté, bin, zinzanm avèk dé sik ? É vinèg. Ah, vinèg. Ti la gout vréman ? Sé pa, mé... Alé, vo myé in ti pé lot koté la. Vo myé pa té la. Zinzanm i pik. Ah. Bin, pétèt parske ma gorz lé irité. Non, non, mé lé for, le gou zinzanm. I pik, mé lé bon, le gou lé bon. Lé bon, alor. Ok. Olivier, lé bon ? Lé bon ? Bon, tomat an piré, lé bon. Alor, piré, alor. Ouais. Ou mèt rien dot la, hein ? Na ke tomat, sa, hein ? Tomat, sa. Piré de tomat. Piré de tomat, hein ? É, vo myé ashté in tomat an boit, non ? Sé pa parèy, non ? Non, sé pa parèy. Ouais. Ah. Pa parèy ditou. La, ou mèt ali pou Bernard laba, la, hein ? Bernard, piré de tomat la arivé. Anvi dedan konmsa, tout de suit. É la, fo kui in ti pé su fé de boi. Donk, li pas o fé de gaz, o fé de boi, hein. Ouais. É le poison la fine bien frit, la. Pa bien, bien, mé prèsk bien frit. Oui, Bernard, kosa sa, kosa sa ? Lay dedan. Lay ? Sé solman lay, sa, la pa dot shoz, la pa zinzanm, rien dedan, hein ? Non. Voilà. É la, ou mélanz lay é la tomat. Si, dan le lay, néna in ti bout de zinzanm, hein. Bin, ou la vi, hein ? I fo pa dir ninport koi. Hein, kalkil mèm gaté ou koi ? Kalkil mi koné pa ou ? Hein ? Ma la vi, moin, ta la. Bon. Hein ? Bin. Apré, mé sé pa tèlman, mé sa, sé koi, Bernard ? Sa, sé la poud maniok. Sa, sé la poud maniok ? Atann, mé sa, pa mon zoignon avan. La poud zoignon avan. La poud zoignon avan. Ébin, érèzman, la, hein ? Hein ? Dé ke fine sal isi, la, ah, tout de suit. La, tout de suit. Li lav tout de suit. Pèrd pa le tan, pèrd pa le tan. Hein. É bon, alor, banna touzour an grann diskision. Hein ? Non ? Bernard, lé bon, gingn zoignon ? Ouais. Hein. Vien la, vien oir, hein. Kan ou fé in afèr la, hein. Ah, ou prépar out sos tomat déza konmsa ? La, zoignon. Ouais, mé mi prépar moin mèm, ouais. Dakor. Bin, mé la, si i mank in ti pé de sèl, li pé mèt dedan, in ti pé de poiv, li pé mèt dedan, mé apré, si ou lé la, sou poison, ou fé in kari poison. Bin, dirèk. Té, moin, té anvi manz in kari poison, dirèk. Bin, i rosanm. Bin. Té, pa vréman. Eh, la, mi mèt in ti pé de sèl, hein. La, in ti pé de sèl. Ouais. Bin, gro sèl. Ouais, gro sèl. In ti pé gro sèl. La, mi sa mèt in ti pé la poud de maniok. Sa, sé la poud maniok k'ou la mélanzé avèk dolo, hein ? Ouais. Voilà, i sa koagilé, hein, non ? Ouais. Hein ? La, sa i pran in pé form, la, hein ? Ouais. Bien. La, kosa i koz si moin la, mé pa rien, fanm ansint. Mé sé... Parèy, sé Gaël, li koz si moin. Sé ou la di sa ? Hein, moin, ti la anvi manz in kari poison. Ou la di ou na la nozé le matin, ou la anvi, bin, komans poz amoin dé késtion, voilà. Hein. Trakasé moin. Non, non, bin, ékout, konm la, bann zom marié avèk lé zom, pétèt i koné pa ou. Hein ? Bin, sa, sé bien, hein ? Pas par isi, ouais. Pas par isi, hein. Sa, sé le zinzanm karamèl konfi avèk le sik, hein. Voilà. Anfin, konfi kui avèk le sik. Dakor ? La, nou mélanz ali ansanm. Bernard, sa sé in invansion, sa, non ? Non, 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 sa sé, hein, sa, Made in Bernard, sé d'abord, sa, non ? Sa sé in poison zinzanm mèm, sa. Ah bon ? Voilà, le mé fason kréol. Bon, le kréol i di ke, bin, nou, si nou gingn fé, nou na pa bezoin absoliman atann baton granpapa pou sort la mèr. Ah bon, la, parèy bann gran shèf la, ou étidi é tou, hein ? Ouais. Tonton, ou oi sa, hein ? Ou oi ali, hein ? Rogard sa. Non, mé lé pa vilin, hein ? Sa, i vien su le poison, sa. La tékstir lé bien, la koulèr lé zoli, le gou, mi koné pa ankor, mé le gou i doi èt bon, non ? Tonton, ou gout, ah, ou gout la, hein ? Bien désann, hein ? Kan ti moun sa dépé. Alor ? Bin, konm di pa toi, an pop dékadans. An pop dékadans. Mé la, le gou, lé konm, bin, ou fé in rougay tomat a la marmit. Ouais. Mé in rougay tomat a la marmit. Ah, parske li fé osi sa, donk. Ah, bin oui. Li fé rougay tomat dan marmit ? Oui, konmsa. Konmsa, alor ? Ouais. Donk la, li mèt in ti pé piman dedan, sé in rougay tomat a la marmit. Bin oui, bin ouais. Ah, bin ouais. Hein, hein. Mé le gou sikré, èske li lé for ? Non, non. Ou la vi ? Le vinèg, ou san le vinèg ? San le vinèg. Ou san le vinèg ? Eh non, sa mèt in ti pé le vinèg. Ouais, vinèg, anfin, in ti pé loin. In ti pé loin, vinèg, hein ? Fo pa mèt bonpé vinèg. Fo pa mèt bonpé, hein ? Anfin, mon palé lé dir, hein. Palé lé dir. Ah, non, madam, Jean-Claude, in ti pé vinèg, hein ? In ti pé vinèg, hein ? Alé, bon. Alé, bon. Hein ? Akoz palé lé dir. Non, sé palé la fine travay sa dopi dé troi zané, hein ? Oui, bin, la, palé la, sa fine pas gro moilon, kap. Ah bon ? Bin oui. Hein. Bin, fine oir tout kalité galé. Voilà, é tout kalité ros. Ros, tout kalité de lo sikré. Ah bon, bientôt, gingn fé la rout ankor. Ni shèk li la, non ? Ah oui. Avèk la kantité néna. Ah non, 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 non. Hein ? Mé fine bitimé, mien. Fine bitimé, va alor. Bin, ah, bin, lé bon, la, lé pré pou roul dési, alor. Ah oui. Hein, Bernard, di amoin in afèr la. Sé koi, Bernard ? Sa, nou mèt ali, mizot in ti pé ladan. Apré la, kan nou tir ali, nou mèt le sos dési, hein. Ah bon ? Dan le pla, lé bon ? La ou fé mizoté solman dedan, alor, hein ? Ouais. Mé li rant dan la shèr. É sa, le poison, na rienk sèl poiv dedan, hein ? Oui, sèl poiv. Tonton Bernard na lar é la manièr d'invanté dé pla. Bah oui. Bin, mé li fé pa solman du kiltirèl, hein. Sétadir bann pla lontan té fé, li invant in ti pé de tanzantan. Bin, ou koné, défoi, bin, la sians i évolu. La sians i évolu. I fo bien ke Bernard i évolu osi. Ah ouais, é pétèt la proshèn foi, Bernard trouv in vaksin osi, kisa i koné. Ah, bin, i koné pa. Hein ? É la, Bernard, ou anlèv le poison, hein. Oui. Ou kui in ti pé pti, mé sé pa grav, hein. La min fine dir. Min fine dir. Ou la lès ali sur in ti instan dedan, hein. Oui. Li la inprégné solman de la sos, mé san plis. San plis. San plis. Hein ? Konmsa ke le sos kui. La ou sa kit le sos ankor kui ankor, hein ? Non, in instan, apré mi fann dési. Apré, fann dési apré. Apré, li lé bon alor, hein ? Ouais. Donk, sé in pla, sa va vit sa, mésyé Sangala difé la pankor arivé. Mi kalkil li sa arivé pou voir koman Bernard i fé kui son afèr, mé li la pankor arivé. Ah, bin, on di. Mé sa manké, li parti voir in moun. Ah, bin oui. Le nonb de pèrsone i apèl ali tou lé zour, i di ali konmsa, vien fé in ti travay pou moin. Ouais, voilà. Li parti fé in ti travay pétèt, non ? Bin oui, li la parti rejoinn dan kroizé, sa. Kroizé, dan shomin ? Dan la foré, la foré. Ah, dan la foré la-o. Kroizé la foré, bin, pétèt, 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 hein. Voilà. Bin, hein. É mésyé Sangala difé la, hein, nou lé la. Nou pé koz, li lé pa la, nou pé koz in ti pé si li. Mé apré, li rogard apré li. Apré, li rogard laba, Maurice, kan li lé laba. Bin, mé li va voir. Mé nou di pa rien de mal si mésyé Sangala difé, parske mésyé Sangala, sé in bon mésyé, sa, hein. Atann, mi va voir Bernard tout de suite, la. Kosa ou vé, Bernard ? La, ou vid dési, hein. Dakor ? Ah. Bin, la, la fini, sé in instan, sa, non ? Non, pankor fini, voilà. Pankor fini, alor ? Ah bon, bin, la pankor fini, alor. Hein, bin, mi aswar ankor in ti kou tonton, moin, antann parl sur mésyé Sangala difé. Hein ? Ouais. Sur mésyé Sangala difé. Ouais. Hein ? Ali, sa fé zafèr in ti pé par demoun, li. Le nonb de moun ki apèl amoin tou lé zour, i vé niméro mésyé Sangala. Ouais. Bin, lé inprésionan, hein ? É bin, mésyé Sangala difé, la, péna di lo poutèn. Ali, la, li réponn tout le moun. Ou donn son niméro téléfone, la, le moun i apèl ali, li réponn, li sa voir le moun tout bien. Mé li, li lé La Rényon. Li lé tèlman zanti, bin, bin, li koné pa si sak li fé, lé gingn, mé bon, mé bon, an tou ka, li sava. Di moman k'ou donn niméro téléfone demoun, sé pa réponn apré. Ah oui. Téléfone, bin voilà. Voilà. La zantiyès, sé avan tou. Bin voilà. Pa moin, kosa sa, sélui ki kroi, fé kroir, sé in métié, sélui ki kroi, sé in kouyon, mé sa, sé in parol de, koman i apèl sa ? Parol gramoun lontan, sa, hein. Ah bon, dakor, alor. Lé pa pou Sangala, sa, ah non, pa pou li, sa. Non, non, non. Mé, bin, parske nou, bon, alor. Oui, bin voilà. Bin voilà. Hein, mi sava, Bernard, moin, Bernard, atann la, marmit. Bernard. Non, pa bezoin mon marmit, mé dé ti zoignon pou, dé ti gro zoignon la pou. Dé ti gro zoignon. Mèt dedan. Hein. Hein, dé ti gro zoignon, li, non, li pé èt bèl konmsa, mé sé touzour pti mèm. Touzour pti mèm, hein. Ah oui. Bin ouais. Bin ouais. Ouais, ouais. La, li di pa ou, ti as. Bon, as koup pa gro bra la foré, hein. Ah ouais, ti as koup gro bra. Ti as koup gro bra. Bon, mi koné pa tro la relasion ant le ti gro zoignon, mé pa grav. Oui, bin, sé zoignon. Bin, hein. Ouais. Mèt in gro ti morso d'boi dan dofé la. Konmsa osi, di non ? Mé oui. Oubien non, trap in ti bout d'boi, mé le ti boi, li pé èt bèl konmsa. Hein, mé sé in ti bout d'boi. Ouais. Sa kréol mèm sa. Bin oui, bin oui. Kréol. Bin oui. Sé dan le san, hein. Bin oui. Bien, alor, kosa ou fé avèk sa la ? Tonton, koman i apèl sa ? Shipèk. Shipèk. Ah, moin té pa lé krokèt lontan. Hein ? Shipèk. Shipèk. Sa pou manz avèk le sos. Sé manzé avèk le sos alor. Bin. Ah bon. É an tou ka, la koulèr lé zoli, la tékstir lé zoli, tout lé bon, hein. Mi koné pa si vréman le gou lé bon, hein. Mé pou linstan, apré, tout lé bon, hein. Na gouté talèr, hein. Ouais. Le kari lé bon. Ouais. Le sipèk lé bon. Bin, ékout, bin, la, oui, kan i va mélanz, i tonm pa bon, sé. Mé bin, nou mèm. Ah. É donk, forséman bon. La, la tonm super bon. Bin voilà. La, apré, ou sa mèt in pé zoignon dsi. Parske ma vi ou la romèt tout karay si le fé la, hein. Bin. É ladan, la poin siav. Non, la poin siav la. La poin siav la, hein. Ou pa tro le poison, ma va ni oir. Hein. Fine fimé le poison, hein. Fini, moin. Lé bon la. Bon. Bien, alor, sa fé koi, tu as... La, ou koné, nou la fé in ti poison a la resanblans d'in poison zinzanm, hein. Ouais. Mé sé pa sak sa. Mé sé a la kréol. Donk la, nou sa fé in ti, koné kréol, kréol, nou sa in ti piman, in ti sos piman a koté. Nou pa ti piman déor laba. Bin, in ti sos piman a koté, parske kan sa manz sa la, avèk in ti pé piman dési, i pas bien. I pas bien. Bin. Hein. De tout fason, o fèt, le piman i ranplas le siav. Ouais, ouais. Nou koné out amour k'ou néna pou le siav, hein. Ébin, na in kari kréol, si na pa in ti pé piman si le koté la, lé pa vréman in kari kréol, non ? Bin, ou pé mèt le piman dan le kari kréol, ou pé fé in sos apar, hein, é pou vit le kari kréol lé bien asézoné konm i fo, épi le gou lé bon, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé si na pa piman la, ou koné. Hein, é lé pa pou otan bann kréol a La Rényon na dé zilsèr d'lèstoma, an pagay konmsa, non ? Mé la di konmsa, piman vèr, i tir maladi. Moin, piman vèr lé bon pou kansèr, lé bon pou tout, hein, piman vèr. Ouais. Ah oui, piman sèk lé pa bon, i bèrn mal o vant. Oui, mon médsin i vé dir amoin konmsa, piman vèr, ou pé manzé. Sé piman sèk, a la limit, a la limit, in ti pé difisil, mé piman vèr, ou pé, ou pé, mé pa de problèm. Moin, mi konsèy kèlkin, néna brèd mouroum, na piman vèr, si li gingn manzé tèl k'li manz. I manz in pé. Épi bann jenn marmay koméla i lèv la, hein. Banna lé pa piman ditou. Ou la vi sa ? Non. I fo konmsa bann marmay i manz in pé piman. É ou la vi bann marmay la, souvan défoi bann jenn la lé bon, in pé malad, hein, parske i mank azot in pé sa. Jenn koméla, sé Quick McDonald, Quick McDonald. Hein. McDonald. Mé sa mèm. Quick osi. Sa, oui, lé dé. My tonton. Ébin, bann marmay koméla, i fo i manz in pé piman osi, tonton. Mé oui, mé i manz pa. I manz pa. Mé non. Parske le piman la, li ranfors lèstoma é li évit lé zilsèr d'lèstoma dû à des épices extérieures k'ou manz. Voilà. Parske kan ou manz ayèr la, na forséman in ti pé zépis de tanzantan. Ah oui. An manzan in pé le piman, i ranfors in pé out lèstoma. Pa manz ayèr. Par kont, dan Quick, moin la donn la pom zépis mèl, hein. Pou rien, non ? Ah bin, pomdetèr frit, é in bout sé pa kosa, bon, bakon, békon, bakon, bakon, in transh fromaz, lé zépis ladan. Ah, la pomdetèr. Anfin, fromaz, na son pé sèl, na pé zépis. Ah. Mé alor ? Ah bon ? Ah oui, i yèm pa sa, ou ? Ou i yèm vréman kari kréol, ou ? Mi manz, mi manz pa. Ah. Le McDonald, le Quick Quick, la. Ah. Mé mi préfèr Quick Quick. Mé voilà. Pétèt in foi dan ma vi, pétèt in foi, hein, ke ma manz McDonald. Pétèt in foi, mi rapèl pi, mé pa plis ke sa. Hein, isi, bon, i fé anou in prosé, sété la, di konmsa, nou tann parl de... Non, non, sé super. Eh, son kuizine lé bien, sé in kuizine de, é koman i apèl sa ? De jenn. Ouais. É apré, mi vé dir, bann jenn koméla osi, la, fo romarké ke la pi, la pi konm lontan, tout le moun lavé in ti kaz, in ti pié d'boi, in afèr. Bann jenn i lèv, zot i abit dan kat karé béton, si zot fami la pran in morso la tèr pou donn azot. A la grosèr. É zot i manz, zot i lèv, kosa ou vé zot sa fé ? Fo zot trouv in solision. Ouais. É fo trouv la fason de dépansé larzan, sa zot i gingn. Ouais. Ouais, olié fé kui manzé, zot sa McDonald. Bin oui. É sé fé pou sa, McDonald ou le Quick, ninport koi, hein. Mé apré, la tradision kréol va alé an désandan, hein. Va alé an désandan ? Ah bin oui, piske, bin, li fé pa kui manzé, le bann jenn, la. Ouais, ouais, ouais. De plus en plus, hein. Ah oui, bin oui. Ouais, ouais. Laba, lé parèy. Apré, a in moman doné, sa va rogard rienk Kanal Austral, Piment TV. Ouais. Hein ? Ouais. Mé fo pa, lé pa fé pou sa. Lé fé pou ke i puis kuiziné osi. Olié k'avoir 100 000 pèrsone i gard par zour, nora 150. Ouais, ouais. Mé le but, sé ke tout kréol i kuizine in ti pé osi, hein. Oui. Kréol, a la kréol. Mé solman, sa lé bien La Rényon, la. Sa la gingn gard zot ti kuizine, zot ti mézon, zot ti fé d'boi, lé bien. Ah ouais. Parske sa, sa, sé in luks mintnan, sa, sé in luks, sé le pri mondial d'in Rényoné, sa. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Primordial, hein. Ouais. Ouais, ouais. Hein, tonton, ou fé kui ankor fé d'boi shé ou laba ? Bin oui. Hein. Ah oui. Ah oui. Oui. Mé la, samdi la, mi sa fé kui 150 pèrsone. Sa fé pou 150 pèrsone ? Ouais. É kosa ou fé konmsa ? Néna in batèm, bin, son kamarad, é li la fini, épi li di, bin, éséyé. Éséyé. Ah oui. Voilà, ah oui, sa i toultan, ouais. Ah, bin, ékout. Hein ? Ouais, é shak éséyaz, sé in réisit. Parske dopi lo tan ou éséy. Hein ? Non, parske moin lé pa profésionèl. Pa profésionèl. Sa mi di, mi éséy. Ah ouais, ou éséy. É Jean-Claude, fé dir in ti bonjour, in ti bonjour a tout demoun i rogard anou. Ouais. Anfin, i rogard amoin. É in ti bonjour a tout la fami Saint-Louis, isi dan Barom. Ah. É la fami Roélie, sa fami a Mouni. Ouais. Épi tout marmay Sainte-Suzanne, hein, Village des Prés. In ti bonjour. Lot kartié sa, hein ? Ouais, in ti Village des Prés, hein ? In ti pansé pou zot. Ouais. É bin voilà, hein. É tout demoun i rogard amoin, é sirtou, mi di in ti remèrsiman a Alain Palani-Kaoundin, ki la èd amoin in ti pé dan lasosiasion osi. Épi Daniel Lamarante, Bertrand, inn dé, sa ma oublié, alor, hein. É bon, é di banna konmsa, i fo alé sur Facebook. Ouais, fo alé sur Facebook. Bernard Créole. Voilà. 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 Sa Facebook sa, hein. Ouais. Tout lé zémision ki pas a la télé isi, lé sur Facebook sa, hein. Non, pa Facebook, YouTube. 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 Hein. Bernard Gou Créole. Ouais. Lé bon, alor. Tonton, osi, néna in Facebook, in YouTube, in afèr konmsa, ou ? Ah, moin la fé shèf, moin. Pou yé tout sa, alor. Ah ouais. Non, bin, moin osi, in ti sali pou Grand Canal, Comique Bègue, La Cressonnière, é Sainte-Suzanne, Bellevue. Ah bon. Mé bon. Banna va rokonèt sa. Va rokonèt sa. Ah ouais, ouais. Ah, ou kan ou pas dan shomin, tout demoun i koné aou. Oui, i di amoin Mésyé Kanal Austral. I apèl aou Mésyé Kanal Austral. I apèl aou Tonton Kanal Austral, konm la. Voilà. Ouais, voilà. Alé, bien, sali, sé tout. Lé bon, alor. Ti bonjour. Ok. A l'Amicale. A l'Amicale. Bon, la, mi sa prépar. Koné moin, sé in ti marmit, in ti marmit, la. Ouais. Hein, koman la ? La, ou la pil koi, ou la, Bernard ? Hein ? Piman avèk de sèl oubien piman tousèl ? Sa sé piman, de sèl, zinzanm. Piman, de sèl, zinzanm. Oté, banna i antann koz for laba, oté. Koi ? Bin, akoz ou koz for konmsa, isi dedan ? Ah, eskiz anou. Oté. Non, mé nou la pa vi aou. Zot néna in organe lé for. Ah bin, ou koné, kan ariv lèr, lorgane i gonf. Ah ouais, ou té pa malad, ou, la ? Hein ? Ou té pa malad, ou ? Bernard, donn amoin zinzanm la. Hein ? Zinzanm la, la bril lo gozié. Hein ? Mintnan, sa va in ti pé myé. Hein ? Marmit i pran fé. Marmit i pran fé ? Oui. Ah bon, alor, dakor. Sa sé la sirpriz, sa nou film pa, nou, sa, hein ? Non. Talèr nou va voir, hein ? Ouais. Lé bon, alor, hein ? Mé bon rétablisman. Mèrsi. Lé bon, eh, ou la vi, lé péi, zot lé malad, zot lé malad, ouais, ouais, hein ? Sé pa grav. Hein, ah, lo kor lé pa shofé. Ah, oui, oui, ouais, in instan apré, la, moun, ouais, 1 kilomèt de la, moun i antann zot. Zinzanm, mé bien éfikas, hein. Ah bon ? Bin, té koné pa, moin, zinzanm té bon konmsa pou la gorz. Ouais. É sa, tonton la di talèr la, lé pa éfikas ? Sé koi ? Lé zuit ke... Ah, sa pa bon, sa i fé pèr, sa, manz sa. Manz sa. Ah. Ok. Mi gingn pa. Ah, pou gingn pa. Néna moun i yèm, i gingn, mé amoin mi gingn pa. Gingn pa. Non. É bon, mi film pa sa konmsa, parske sé la sirpriz talèr, hein. Kan ou gingn, ou manz, mé kan ou gingn pa, ou mèt de koté. Lé bon, alor. Voilà. Ok, alor. Bin, alé voir banna, alor. Bernard, kosa i ariv ? Ah, bin, la, in ti pé de luil, la. De luil. Ah, bin. Sa, sé dan lo piman, sa. Mèt de luil la mèm, Bernard. Sa, sé lo bon luil, sa. Hein, bann luil boutèy zone la, i paré lé pa tro bon. Ah, si, sé bon, sa, oui. Ouais, bin, sa mèm, hein. Tonton, i paré ke dan de luil osi, néna lo bon luil é lo mové luil. Pi la, si mi gingn pa di rien. Ah bon ? Pou moin, tout luil, sé mèm luil. Ah bon ? Ouais. Hein, banna i koz, i di konmsa ke luil Diocat konmsa, sé in bone luil, hein, é ke lé zuil boutèy zone, mé lo pri lé pa parèy. Bin, zistoman. Lo pri lé pa parèy. Bin, fransman, moin, mi sé pa koté pli bon marshé, moin. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Si mi fé kari, mi néna lot luil, mi mèt dedan. É moin, mi rès a koté pli bon marshé. An fonksion, alor. Ah, bin, voilà. Kan i ariv la fin di moi, larzan fine tonbé, i pran Diocat, bin oui, é o milié di moi, i pran luil zone. É fransman, moin, mi vé kan la promosion. Kan la promosion. Sé moin koné. Kan sa promosion, apré, ou pran sak lé pa promosion osi dedan. Ouais, ouais. Bin, voilà. Lé konmsa, hein. Lé bon. Donk, ou vé promosion toultan. Ah, bin oui. É koman ou vé sa ? Ou gard dan boit o lèt, néna banna i anvoy zafèr. Bann ti zournal, zot i anvoy dan boit o lèt la. Prospektis, sa. Prospektis, sa. Ouais, bin, ou gard la. Ah, dan la, alor. Ouais, ouais. Apré, ou koné dan kèl magazin néna promosion, épi ou sava. Bin, mi sava. Ah, sa, sé in bone afèr, sa, hein. Bin, mé omoin, konmsa, lo portmoné i kri pa tro. Voilà, voilà. Hein ? Ou bien la ? Ah, mi mèt pa vinèg, koné poukosa ? Ah, koman mèt pa vinèg dan lo piman ? Parske, ouais, lo vinèg la, li fé koman lo piman, li fé trang aou in pé, li parèy, si ou mèt konmsa. Koi, li fé trang, bin, oubien trang, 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 trang. Mé kan ou mèt trang, é apré, ou na, li zèn in ti pé, ouais. Ah bon, li zèn in ti pé, alor. In ti pé de luil, in ti pé sa, sinpleman. Donk, pa de vinèg, alor, hein, ladan, hein. Ouais. Ou na rézon, parske moin, mi èm pa tro vinèg osi dan lo piman, moin. Oui, mé sa sanz pozision, hein. Hein ? Sa sanz pozision, hein. Sa sanz pozision. Akoz, kosa sa pran ? Doulèr i komans bèz ali. La, li trap son vèr. La di konmsa, sa pran in ti pé lo sakré parske doulèr i komans bèz ali. Ah, lo sitron, dakor. Eskiz amoin, tonton. Ou vé nou tir sa, ou gard in ti kou. Mé bon, nou gard in ti kou. Hein ? Ah, voilà, voilà. Sa donk, sé lo poison zinzanm, hein ? Ouais. Sé in poison zinzanm. Ouais. Ah, voilà. A la kréol. A la kréol. Bon. Konmsa, kréol osi i fé poison zinzanm. Alor, rienk Shinoi ? Rienk sa. Eh, Nounours va kriyé talèr. Non. Hein, Nounours, bientôt, i revien shé nou fé la kuizine, hein. Non, son kuizine lé zoli, non. Ah, Nounours, sé vréman, kan li fé sa kuizine, lé spésial, hein. Ah, moin, mi félisit ali parske sé in bon kuizinié kan mèm. Ah, oui. Li sé vréman in kuizine, li koné son afèr, li koné son afèr. Ah, li koné son afèr. Rien, é li ézit pa. Ah, hein. Pou in kuizinié i fé ki manzé, fo pa ézit. Fo pa ézit. Kan i ézit, vé dir atann aprann. Ah, ouais, ouais, ouais. Konpran la ? Li la pou aprann, li koné déza, li. Kan li fé sa, li fé 10 pla, 20 pla, 100 pla, bin, li koné son afèr. Défoi, mi oblizé dir, la proshèn foi li vien la, hein. Ouais. É li di amoin konmsa, arèt. Konbien pla ou fé ? Mi di, fé inn, fé dé, mé fé pa plis. Ouais. Mé li la, li gingn pa. Kan li ariv la, i fo li kuizine plizièr pla. Kan li vien, zordi, li fé in kanar laké. In kanar laké ? Sa lé super, sa. Mé bon, alor, ma di ali, ma di ali, alor. Ok, alor, vien la. Alé. Tonton, oui, ou koné na volkan La Rényon ? Ouais. Hein. Ouais. É, anfin, La Rényon, na pa tro, mé tanzantan, in ti pé, i apèl sa lé shové de Pelé. Ah. Ou koné shové de Pelé, sé koi ? Bin, moin la zamé trouv lo Pelé, mi pé pa konèt son shové. Mé té in footballeur, sa, non ? Oui, bin, mé dan télé, mé moin la zamé trouv ali an vré, moin mi pé pa konèt son shové. Ah. Ouais. Bernard la trouvé, parèy. Bin, ouais. Mé alé voir in kou Bernard, alor, pétèt Bernard va trouvé, non ? Ouais, alé voir, alé. Donk, sa va, Bernard, alor, hein ? Ouais. Bon, Bernard, i parèy ou la trouv shové de Pelé. Bin. Hein, sé koi lo shové de Pelé, la ? In pé dedan pou voir si i kui. I kui ti pé par ti pé, parske apré, i kui pa, bon. Lo Pelé lé sho, sa. Rogard sa, koman i mont tout suit. In instan, i tourn dé kou konmsa, i mont tout suit konmsa. Bin. Ah ouais. É sa, sa va èt sou poison zinzanm, hein ? Ouais. Ah ouais, shové de Pelé. Anfin, sé dé pat de ri, koi. Pat de ri, bin. Pat de ri, hein ? Kontinué. Alor, bin, mésyé Daniel la plant la salad. É rogard, lé zoli. Ah. É ra, é de nos jours, troupi salad bio, hein. Ouais, ouais. Alor, vo myé manz ali. Lès in ti pé su koté pou mon bann torti. Non. Non ? Non, non, nou lès lé gros fèy pou lé torti. Lé bon, lès lé gros fèy. Sa lé in ti pé abimé la, nou lès sa pou lé torti. Lé bon, ok, alor. Voilà. La salad la. Hein, torti Madagascar ? Torti Madagascar ? Hein. Sé pa La Rényon ? Non. Ah bon ? Parske na pa torti La Rényon. Poukoi ? Bin, kan nou la parti Mada, ou pa amenn sa, ou sa mèt sa dan out pos ? Non. Hein ? Ah, té dan zandam talèr, arèt amoin la. Ah bon ? Non, i ashèt isi, lé vaksiné é tou. Ah, dakor. Sa i apèl dé torti radiata. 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 Dakor. Voilà, hein. É banna i manz rienk lé salad konmsa. Ouais. É i fo dir a tout lo moun la, hein, ke lé torti, kan ou ashèt la, hein, fo ashèt dé torti vaksiné, la été pisé é tou, parske volèr ladan la, néna, hein. Lo moun i vien vol torti partou. Ouais, mé mèm ou vaksine ou machin, lo moun i anvi volé la ou pa koué, ouais, mèm avèk lo vaksin, li sa volé. Ah, bin, dé i vien vol isi, Daniel, tann avèk son fizi dovan anba. É bin, kosa sa ou pou rakonté ou té, ah, ou pa sérié, koz konmsa. Non, mé on ne sait jamais, hein. Lo moun i gard télé, té di konmsa, i vol torti, mésyé Pointe, hein. Mé la poin torti isi. Ah non, la poin. La, na lé shien, lé shat. Ouais, la poin. La poin torti. Épi, ou koné torti, ou pa... Ouais, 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 ouais. Alor, i yèm sa, i paré demoun na las, lé bon pou sa, bann marmay na las. Oui, oui, i prétan, mé mi sé pa. I paré. I prétan, ouais. I prétan. Ouais. I prétan. Eh, la sians i di. Edwige, sé bien malbarèz, mé li lé pa sipèrstisié. Ah non. Sa, sa fé, sé siantifikman prouvé. Ouais, mé si ou vien fé kroir ali ninport koué la, sa di, ouais. Mé atann, ouais. Fini ékout pou dir, ouais, ouais. Ouais, sé pou fini ékout sa. Eh, é poukoi la pran bann zoignon vèr la, ou la ? Sa sé pou la surpriz. Koi ? Oui. Lé laba. Pou la surpriz ? Oui, pou la surpriz. Pou la surpriz. Ouais. Nou koné pa ankor sé, mé nou va konèt talèr. Non, bin, an fèt, ma fé in paella. Mé di pa té ! Poukoi ? Sa fé surpriz. Ah, arèt in pé surpriz la. Sé bon, alor. Bin, ma fé in paella o poison. Voilà. Sé pi in surpriz, hein. Voilà. An fèt, mé la, lo problèm lé pa sa, sé ke domoun i sa di, bin, la, poukoi pa mont out paella o poison koman i fé ? Mé mi mont pa, parske amoin la, mi invant a ma fason. Hein. Vap, vap, bap, si bap, fini. Non, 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 Bernard, koman ou di sa ? Vap, vap, koman ? Séga ? Atann, atann, atann. Séga Belton ? Eh, vap, si vap, séga Belton. Voilà. Vap si vap, séga Belton. Voilà, moin sé vap vap. Belton. Alor. Konpran ? Ah, donk, du kou, ah, sé bon, non. Kosa i ariv ? Non, parske moin la vi. Salad bio. Oui, oui, non, parske moin la vi na ti lay laba. Oui. Ah non, ma pa pran ti lay. Non, non. Hein ? Moin gardé. Eh, non, mésyé la arivé la. Bonjour, mésyé Sangara Difé. Bonjour, mésyé Jean-Claude. Bienvenue. Mèrsi, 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 mèrsi. Ou ariv in ti pé tar. Sa fé rien. Mé vo tar ke zamé. Bien, ah, voilà, voilà. Mé aou, dé koi ariv, o téléfone toultan. Parske domoun i apèl aou solman. Oui. 80 kou d'téléfone par zour. Oh, ouais. Hein ? Ouais. Koman sa i fé ? Dopi mardi. Dopi mardi, ou na 80 kou d'téléfone par zour, dopi ou ariv La Rényon, alor ? Dopi moin la arivé, domoun i téléfone amoin solman, i téléfone amoin solman, i téléfone amoin solman. Ah. Parske ma di in afèr, mi koné dé priyèr, mi koné dé mantra. Hein. Pou rann sèrvis pou domoun la diabèt. Voilà. La diabèt, hein, pou domoun la kansèr. Ouais, ouais. Mé kan ma la di sa a la télé, ouais, ma la téléfone Radio Freedom. Hein ? Kan ma la téléfone Radio Freedom, Radio Freedom la di amoin, mésyé, fo pa dir sa, parske i fo lé zan i va o médsin, tousala. Mé mi di, ma la di, mi di, la poin in bonpé doktèr, in bonpé médsin, i pé gérir le kansèr, le diabèt. Le diabèt, kan tout domoun na diabèt, a in moman doné, i koup la zanm, i gingn la gangrèn, i mèr. Bin, mi di konmsa, mi di kèlkesoi, pran dan zot sèrvis. Ouais, ouais. Hein ? Hein ? Mié vo plis ke pa asé. Oui. Sé in ti plis ankor. Ouais, in ti plis pou rann azot sèrvis. Voilà. Pou èd azot. Voilà. Ouais, omoin, si vréman zot néna la foi an kèlkeshoz, voilà, a fors dir sa, dir sa, dir sa, tou lé zour. Mé an okin ka, i fé azot préjudis. Ah oui. Voilà. Omoin pou rann azot sèrvis. Ouais, ouais. Parske mi di pa domoun ninport koi. Ouais. Ouais. Mi sa pa manti domoun. Parske mi koné bonpé de sekré, bonpé de priyèr. Ouais. Ouais. Omoin, domoun i konpran vréman, si zot i mèt sa, zot va konprann amoin, sak moin la di, sé la vérité. Ouais, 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 ouais. Ouais. Bon, mé kèl mantra i fo dir alor ? Alor, se mantra-la, sé pou la diabèt. Ouais. Ou va di, Om, Oum, Moudana, Swaha. Om, Oum, Moudana, Swaha. Om, Oum, Moudana, Swaha. Sa, sé pou lé mantra pou la diabèt. Ouais, ouais. Sa, ou i pé di sa tout la zourné, ou pran rien pou fé, ou pou travay, ou pou pas out balié, ou pou lav zasièt, ou pou aranz out li, oubien ou sa pran bis, ou lé dan bis, ninport koi. Ouais, ouais. Toultan di sa. Ouais. A in moman doné. Mé sa, i pé pa kréé plis de mal ke sa. Non. Non. Sa lé pa tro dir pou di. Non, non. Ouais, sa lé pa tro dir pou di. Hein ? Ke ou di sa ou ke ou di pa sa, de tout fason, ke ou sa doktèr, ou sa pa doktèr, si ou di sa, oui, di sa pou èd aou. Pou èd aou. Pou èd aou, pou rann aou sèrvis. Sé le ti plis, alor. Hein, konm in plis. In ti plis, voilà. In plis pou èd aou. Voilà. Ouais. Parske omoin, ou va santi vréman, a in moman doné, a fors di sa, ou va rotrouv out santé. Ou va rotrouv out santé. Voilà. Poukoi mi di sa domoun ? Hein. Sé pou rann domoun sèrvis. Voilà. Sinon, ma la parl avèk domoun. Ouais, é bann Freedom, domoun, la koup aou. Ouais. Mé ala, mi la di in not, sé domoun la le kansèr. Ouais. Sé la i di, Nam Myo O Renge Kyo. Konpliké sa. Hein ? Konpliké. Nam Myo O Renge Kyo. Nam Myo O Renge Kyo. Hein. Atann. Pran out vèr koka. Hein ? Parske ou boi rienk koka, ou ? Ah, moin, oui. Mi boi pa, parske néna rienk koka ladan. Ouais. Hein ? É konbien karé sik néna, la diabèt ? Alor, kan ou di Nam Myo Renge Kyo, oui, ou mèt out dé min konmsa. Oui. La. Ou i tourn ali dan le sans de légui d'une montre. Oui. Ou i tourn konmsa. Ou i di, Nam Myo O Renge Kyo, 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 Nam Myo O Renge Kyo. Alé, bon, ba, apré. Sa i domann pa ou larzan, sa i domann pa ou rien. Ouais. Ou i fé sa. Si ou néna vréman la foi, a in moman doné, ou va santi ke vréman ou rotrouv out santé. Sé pa konm in médikaman, in fèy de boi, non, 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 sé la, sé solman dan la pansé, la, hein. Sé la, ou dira pa ke ma la donn aou in poizon. In poizon pou boir. Voilà. Hein ? Sé pa in poizon pou boir, non, sa lé pa in poizon, sa. Voilà. Fé ali, si zot néna la konfians, bin, zot va rann azot sèrvis. Ouais, ouais. Moin, ou trouv pa domoun pou dir tousala. Ouais, hein. Sa, domoun i koné pa sa. Ouais, ouais. Sa, rienk Sangara Difé i di sa. Voilà. Ouais. Hein, hein. É zot va konprann vréman, moin lé pa ninport de ki, moin. Hein. Ouais. Lé bon. Ouais. Ah, konm la, si in moun i vé oir konmsa, la di Bondié solman i koné kansa ou i sra mor. Hein. Ouais. Mé mi di domoun, amenn in foto. Hein. Kan li amenn in foto la, ma rogardé, hein. É apré, ma di ali, apré sa, kèl dat li va alé. Hein, moin, ou fine di amoin, le mien, hein. Ouais. Ou fine di amoin lé mienn. Ma fine di aou, dabor. Bin, mi koné, moin, mi atann, moin, la, pou... Non, la pa bezoin kas la tèt, ou. La pa bezoin kas la tèt, ou. Mi kas pa la tèt. Ouais, sak moin la di aou la, la. Ouais. La pa bezoin kas la tèt, ou. Ouais, moin la pa ninport kisa, moin. Mé bon, ouais. Domoun i pé di boug-la, kosa boug-la pou di sa, lé fou, sa isi, sa laba. Mé moin la rien a fout domoun, moin. Ouais. Ouais, parske domoun i koné pa in mèrd. Ouais, domoun i koné solman, koméla, kan ou di azot kékshoz, na foi i di, ouais, mi gingn pa di sa, moin. Solman li gingn shanté, la rose est tombée, la rose est tombée, waya, la rose est tombée, waya, tonm dési mon rin. Sa li gingn di. Hein. É sak mi di ali di, li gingn pa. Ah bon, voilà. Bin, lé bon, alor. Mèrsi. Mé di ali ankor, alor, hein. Mèrsi. Lé bon, ouais, hein. Ok, é donk, si na moun la bezoin apèl aou, i apèl aou. Oui. É bin, 80 foi par zour, i fé bonpé sa, in moun i apèl aou, hein. Ah, bin. É ou réponn mèm. É mi réponn mèm. Hein. Ouais, sé sa, mi di konmsa, ma domann Orange, hein, si li pé fé amoin in rabé, hein, hein, pou moin, si mon téléfone, hein, hein, parske mi pèy. Ouais, ouais. Mi pèy le téléfone, é si Orange i vé pa, ou sa sé SFR. Bin, ma alé rod SFR. Si li vé pa, ou sa sé Zeop. Ouais, osi. Ma rod in ot. Hein, bin. Ouais. Parske si li vé pa, ou sa pé alé sur Canal Sat osi, hein. Ah, oui. Ou néna in box mintnan, la, Canal Box, i apèl sa, la. Ah bon ? Ah, lé bon, hein ? Bon, bin, ah ouais, konmsa, mi pé pran in abonman. In abonman avèk li. Voilà. Ouais, é bon, konmsa. 80 pèrsone i apèl aou par zour, mésyé Sangara. Ouais. Dopi ma la di sa a la télé, ouais, avèk, si Freedom, Freedom té vé pa. Ouais. Alor, ma la di sa, domoun la antann di sa. Sur Kanal Austral, ou di sa ? La, mi la di aou, sur Kanal Austral. Ouais. Ouais, bien, alor, la, nou la fé mont amoin. Sa, sé le kari poison. Mé i voi pi rien, kari poison, la. Le poison zinzanm kréol. I voi rienk bann shové d'pélé dosou. Non, le poison lé dosou, mé le shové d'pélé dési, talèr kan i trap, sé zoli. Lé bon, la. Bin, in instan, nou pas a tab, la, nou atann la sirpriz de Niela, apré nou pas a tab. Hein ? Kan ou la fini, di amoin. Ma fini, moin, la. Kosa ? Di amoin. Mon TV. Kosa ou té vé ? Gout sa. Ah, mi gout pa, moin, talèr, mon vant lé plin, apré, mi gingn pa, la. Parske banna i di konmsa, défoi, lé pa kui, i gout. Oui, mi gout tout de suite. Ouais. Kosa mi gout ? Gout in promié, pran in bon ti promié, sa, konmsa ? La, alé, manz. Hein. Lé kroustiyan, hein ? Hein. É in ti gou. Hein ? In ti gou. Ti gou kosa ? Ou la mèt dan luil poison la mèm, koi. Non, mé ma fé frit normal. Ou la mèt de sèl dedan. In ti pé de sèl, oui. Ah ouais, in ti pé de sèl la dedan, la. Ou gout sirpriz, la, hein ? Fini, moin. Fini sirpriz ? Donk, sé bon. Sa ash mon zoignon vèr. Ou la gouté, ou la vi, lé bon ? Ouais, trè bon. Kosa ou néna avèk in dala la ? Non, sa pou zété, sa. Bien sûr. Ou zété, i manz pa ? Non. Bien sûr. Sé koi sa ? Non, sa sé la salté pou zété. Ou lé sir sa, la salté ? Oui. Ou lé sir ? Mé akoz non, kosa fé dedan ? Sé koi sa ? Ah, li antann ? Hein ? Jean-Claude, ah, konm la. Eh, Nina, koman la ? Ah, konm la. Kan ou la vi demoun i fé lé nos d'or. Nos d'or, sé konm 50 an de mariaz. Oui, oui. Sé sik, lé dé sign de nésans, lété i va avèk. Ah. Lété i va avèk. Hein ? I fé in gran zafèr, i fé mariaz, nos d'or, sa. Parske si le sign de nésans i va pa avèk, lé pa pou alé loin. Parske na dé moman, pétèt dan out vi, ou la fé antann. Hein ? Oui. Mariaz, la marié, le soir mèm, la kasé. Hein ? Le soir, la kasé. Bézé. Mé kan le boug i rod son fanm, le fanm i rant dan loto, i parti avèk in ot. La, oui, pétèt le soir, le mariaz, i sava avèk in ot. Oui, sa la fé arivé, la fé arivé sa. Ay, ay, ay. Sa mi fé di aou. Hein. Parske si lé konmsa, na dé moman i fé 2, 3 zour, na dé moman i fé 2, 3 moi, 2, 3 semèn, 2, 3 moi, 4 moi, 5 moi, i kas. Ay, ay. Parske lé dé sign de nésans i va pa avèk. Ah bon ? Voilà. Na fé, i pé fé 1 an, 2 an, 3 an, la pankor ariv 7 an, la pankor ariv 7 an. Ah, mésyé Sangara, ah, ou di sé le sign de nésans ou ? Oui, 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 oui. Ah, moin, mi di, kan i dir pa dan mariaz, ah, mi pans ke lé dé la, non, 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 la pa mèt lé shoz an ord konm i falé. Non, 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 non. Non, non, non. Parske dan in mariaz, i fo bonpé de diskision, bonpé de dialog, pou ke lé shoz lé klèr. I fo ke sa i va avèk. Ouais, parske a shak sign de nésans d'in èt imin, sé pa 7 an. Ah bon ? Hein, ah ouais, ékout vié gramoun, hein. Ouais. Sé pa 7 an. Ouais. A shak lèt de out non, sé pa 7 an. 7 an. Kan i sort out non, sa dan out prénon. Hein. Ouais. Voilà koman sa lé. É le sign, èske néna in diférans ? Ouais. Oui. Tout lé sign la. Shakinn na... Lé sign i marsh pa ansanm ? Non, anfin, i marsh pa avèk. Ouais. Ou va pou alé avèk, i fo vréman lé dé sign de nésans i va. La pou fé in gran... Tonton, konbien d'tan ou lé marié, ou ? Ben, Bientôt, la, ma désann a 41 an. 41 an. Ouais. Hein ? Mésyé Sangara, i vé dir ke tonton, li, la, hein ? Ouais. Li la fé gayar avan. Li la fé 6 fois 7, 42. Sé koi sa ? 6 fois 7, 42. Sa, par 7 an. Par 7 an. Par 7 an. Non, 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 41 an, par 7 an. Bientôt. Hein ? Par 7 an. 41 an de mariaz. 41 an de mariaz. La, la, i arèt amoin 1 an pou fé. Nou lé mèm sign, hein ? Nou na 30 an mariaz. 6 fois 7, 42. Ou la fé gardé avan ? Non. Ou la fé gardé avan ? Okin, nou gard pa, nou. Hein ? Mé donk, néna in pé de foi, sé la shans osi, alor. Hein ? Néna in pé de foi, sé la shans osi, alor. Tonton, ékout amoin, nou lé mèm sign, nou na 30 an mariaz. Hein ? Mèm sign, nou dé, nou na 30 an mariaz. Èk son madam, dèrièr laba, par la fenèt. Edwige. Mé, ouais. Hein. Mé 30 an mariaz, mé lékèl sign ou lé ? Amoin, Vèrso. Dé Vèrso. Ouais. Bin, mi koné pa, moin, si dé Vèrso, sa va avèk. É ou koné pa konbien d'tan, ou na 30 an. Bin, i pé avoir. Mé mintnan, la, ma fine arivé, mèm si na 32, sa va mi fé. Gro pi. Gro pi. De tout fason, Bernard. Marmay lé gro. Gro pa. Marmay lé gro, koméla. Ti marmay, ou la pa ankor fé 5 fois 7, 35. Sé pa grav. Bon, bin, mi di aou. Solman la. Hein ? Solman la, mintnan, ou na fé tonton ? Ouais. Ou koné dan la vi la, shak pèrsone néna son zétoil. Hein ? Son zétoil, défoi, kan li lé jenn la, li rès anfèrmé. Kan i ariv in sèrtin az, son zétoil li rouvèr, li donn ali la shans. É, non, amoin, mi di sak mi pans, hein. Apré la, hein ? Parske dot zétoil, néna bonpé zafèr dan la vi. Néna bonpé zafèr, apré, i vien. Konpran ? Kan la rouvèr zétoil la, la, la ou somin lé parti, ou la. La, la, la. Sa la pa, hein, ma di ou fé. Ou oi, sé demoun di zétoil la, la. Bann la di tousa la, la. Sa la pa parèy, sa. Sa la pa parèy, non. Mé an mèm tan, di amoin, ou néna in laz, mi rèspèk aou, moin. Oui. Mi rèspèk aou, moin. Ma di, OK, la, non, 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 apré, ou va di amoin. Mi sa di aou in afèr. Tout laz ou néna la. Avan ariv konmsa, ou la parti gardé dan kèl valon ou lé. Non, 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 pa gardé. Pa gard rien, moin. Moin, pa gard rien ? Pa gard rien, moin. Moin la pa parti gard rien. Donk, ou koné pa dan kèl valon ou lé ? Hein ? Non, moin la pa parti gard rien. Dan kèl kosa ou lé, alor ? Pa de valon, rien, moin la pa parti gardé, moin. Dan kosa ou lé ? Moin, moin la si la tèr, moin la ankor jenn. Moin na rienk 29 484 zour si la tèr. Sé 84 an, sa, non ? 24 484 zour si la tèr. Ouais. 4212 semèn. In poin, sé tou. Ah, té kontan, hein ? Sé reportaz la fé pou li, la. Ulysse. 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 In ti koukou a Ulysse. Ah ouais. Hein, Ulysse Moulin. Ulysse Moulin à Vent. Moulin à Vent. Ah. Té bien kontan parske Jean-Claude la déplasé, li fé in ti reportaz, li. Ouais. Mé la, li vé fé in ti bèf èk ou proshènman. Bah, li fé in ti morso èk moin. Bah, la di ou fé bien la bas. Ouais. La di ou néna in bas inkroiyab. Ah bon ? OK, alor. Ah, moin, mi di, ma fé in ti koukou a mon épouz laba, a l'île Maurice. Ah, dakor. Ouais. Pou pa dir ke moin la pa di rien. Hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Omoin, kan li va rogardé, va voir ke moin la di kékshoz. Ou la u in ti pansé pou li. Ouais. Voilà, alor. Bon, bin, zordi, lavé in sirpriz, alor. Bin, ah oui, bin, la sirpriz, sé koi ? Bin, sé in paella. Alor, sa, sé la paella de Néla. Voilà, paella poisson. Alor, sé in paella, donk, sa, an kasimini, konmsa. Koman i di sa ? Vap, vap. Vap, vap, vit fé. Dan in ti koin konmsa. Bin. Akoz sa ? Bin, pou mésyé Sangara. Ou lé sir sé ou ki la fé, parske nou la pa vi. Non, sé moin la fé. Ah bon ? Voilà. Hein ? Donk, bin, domoun sa di, bin, poukoi la pa montré la, koman Niela la fé sa ? Non, Niela i mont pa, parske Niela i fé vap, vap, é gard pa koman li fé. Hein. Mé bon, sé pa sa ki kont, sé lo gou ki kont. Bin, sa, fé sa pou mésyé Sangara di fé. Voilà. Hein, péna dilo pou tèn. Sé sa. Hein, mésyé Sangara, ou na la shans, hein ? Oui, mé ma di in afèr, hein, é rogard bien sak èl la fé. Èl la fé in paella é son non, Daniela. Niela. Lé dé i fini par A. Ouais. Lé dé i fini par A. Èl i koné trè bien fé osi, fé lé zafèr. Lé bon, alor. Ouais. OK, alor. Donk, lo A lé inportan, alor. Ah oui, lo A lé bon. Ah la la. La proshèn foi, mi apèl Jean-Claude, hein, moin. Ah la la. Ah la la. Mé bon, alor, OK. Bin, apré, mèrsi Bernard, hein. Osi, Bernard, ou gard pa moin kan mi koz èk ou, hein. Oui, oui, oui. Bin, hein, la, parske ou tann marsh out ri laba, lot koté laba, la. É out ti poison zinzanm, la, hein. Mi pé mont aou parske la, lé kouvèr, la, hein. Bin, dékouvèr in kou, hein, mélanz in kou, gard in kou, hein. La dékouvèr in kou. Hein ? Toto, ou la kui zordi ? Oui, oui. Ah, ou valé, hein, zot dé. Non, non. Hein ? Non, moin la donn in ti koudmin, in ti koudmin, ou la fé in pé zépis osi. Sa, in ti zing-zing. Sé lo ti poison zinzanm kréol. Voilà, ti poison zinzanm kréol. Hein ? Mé solman la, sé a la fason kréol, hein. Hein, hein. Sa, nou mèt dési parske sa i donn in bon gou é sa lé bon. Hein ? Non, mé mésyé Sangala. Mé ma di azot in afèr. Oui, di anou in afèr. Ma la touzour antandi kan zot i fé dé a manzé, kari, tousala, oui, i di, tout i di kari kréol. Hein. Mé non, di la fason rényonèz, pa kréol, dopi lontan, kréol, sa vé dir blan. Ah bon ? In poin, sé tou. Voilà. Di rényonèz, la kuizine rényonèz. Mé Jean-Claude, hein ? Ah, le kari, sé a partir de rényonèz. Hein ? Rényoné. Rényonèz. Parske si zot i di kari kréol, lontan, tout le moun té di, kan i té di kréol, sa vé dir lé blan. Hein. Hein ? Mé lé bon, la. Ouais, omoin, lansanm, parske La Rényon, sé rényonèz, tout le moun, blan, kaf, malbar, kréol, tout lé parèy. I di la kuizine rényonèz. Ouais, la kuizine rényonèz, on a fait telle chose, mé sa, sa vé dir, bon. Ouais, parske mi di kréol la, tout le moun i di, bin, sa, mé banna i fé pa dot kuizine, fé rienk la kuizine pou blan. Parske lontan, tout blan, nou té kri kréol. Tout le moun kréol. É bon, alor, OK. An tou ka, mèrsi bien tout le moun, alor. Mèrsi. Bin, nou artrouv la semèn proshèn. Lé la, fine kashé tout vèr. Fine kashé tout vèr. Ouais, kréol, li tonm, oui, tout vèr. Mon vèr la, lé vid. Ah, grat. Oh, sa va, hein ? In pé de politès kan mèm, hein ? Ouais, ouais, bien sir. Mont in kou dan la min, la. Alé. Ah, dakor. Ba, mi té vé pa mont la mark, mé mi té vé pa mont la mark, mé ou la montré. Ah, ou sur la tab, tout sa, néna ? La pi rien, lé shien. Ou lé sir ? Oui. Bon, bin, nou artrouv alor. Alé. Alé, à bientôt. Alé, à la prochaine. Semaine prochaine encore dans une émission de cuisine. Avèk, nou koné pa kisa i lé ankor. Bin, néna in moun la raté zordi, nou té atann Malboro, nou. Nou té fine di dan le préanbul ke Malboro sra la. Li lavé di li va pasé, mé aparaman, li la pa gingn pasé. Ah. Nou konpran. Donk, lé gars, ékout, kan i lé la rout. Ouais. Mé bon, alor. Voilà. OK, alé, à bientôt. Alé, au revoir. Pas plus de lance, hein. Ah, konm la, zot i parl zafèr la loi la. Mi rèspèk le moun. Mi fé pa dé shoz. Mé si vréman, in moun kan i mont la loi, si ma la fé kèlkeshoz, koup ali. Ah, lé danzéré, isi, ouais. Danzéré. Parske ah, rienk moin tousèl. Pa krétien, hein. Non, rienk moin tousèl koné sa. Solman sa, mon sèr, mon papa di amoin, Soubaya, évit de fèr dé shoz konmsa. Ou na dé zastis. Ouais. Hein ? In moun i rant dan le fé, mi fé kèlkeshoz. Mi anvoy dan le fé la, le fé sa bril azot. Sé sa, moin, sa va in koson. Alor, mi fé pa. Mi rèspèk demoun. Mi rèspèk la relizion, mi rèspèk azot. Si ou fé le mal, le mal te revient, hein. Non, mé mi di aou, néna dé shoz ke kèlkin i pé fèr. É pa le gran térin, oui. I pardone pa. Hein ? Toto, koman ou trouv le kari poison ? Lé bien fé. Koman ou trouv le kari poison de Bernard ? Anfin, mi di kari poison, mé sé in poison, hein, sé in poison zinzanm, hein. Poison zinzanm a la kréol. Alé. Oui. Bon, Bernard. A la fason rényonèz. Mi di, le poison, li la di konmsa. Oui. Li la pa di, bien sûr, tout sa dedan. Ouais. Mé Bernard, ah, le ti poison, moin la manzé. Zamé manzé. An pop de kadans. Lé a rofèr. Lé a rofèr. Pou lé zot, parske pou ou fine manzé, lé bon. Oui. Mé pou lé zot, oui. Je t'accorde le pardon des rois. Celui qui fait qu'on oublie pas. Excellent. Merci Bernard. Puisque les mots ne sont que des mots qui font souffrir quand ils sont beaux. Puisque mes yeux vident en d'eau, lorsque ma main oublie ta peau, lorsque pour moi le vrai est faux. Mon rêve est une larme qui noie un chagrin, une histoire, et je reste sans armes derrière les barreaux de l'espoir. Mon appel au secours que tu n'entends pas de ta tour s'éteindra au petit jour, éteindra même notre amour. Puisqu'il fait froid au fond de moi, aux endroits où tu n'es plus là. Des larmes à nourrir aux éclats, il y avait comme ça parfois des petits moments de grande joie. Mon rêve est une larme qui noie un chagrin, une histoire. Et je reste sans armes derrière les barreaux de l'espoir. Mon appel au secours que tu n'entends pas de ta tour s'éteindra au petit jour, éteindra même notre amour. Si tu revenais près de moi, je t'accorderais le pardon des rois. Celui qui fait qu'on n'oublie pas, malgré les peines, malgré les joies, que de pour nous, c'est toi et moi. Mon rêve est une larme qui noie un chagrin, une histoire. Et je reste sans armes derrière les barreaux de l'espoir. Mon appel au secours que tu n'entends pas de ta tour s'éteindra au petit jour, éteindra même notre amour. Mon appel au secours que tu n'entends pas de ta tour s'éteindra au petit jour, éteindra même notre amour. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.